Sabatum infra hebdomadam secundam in quadragesima. Salvete fratres et sorores. Eques LECTIO sancti EVANGELII secundum lucam. In illo tempore erant apropinquantes Iesu omnes publicani et pecatores ud audirent illum. Et MURMURABANT farisei et scribe dicentes, Ic peccatores recipit et manducat cum illis. Et aida dilus parabolam istam dicens. Homo quidam aveva duos filius. Et dixit adolescentior ex illis patri. Pater, dam ici portionem substantiae que me contingit. Et divisit illi substantiam. Et non post multos dies congregatis omnibus, Adolescenti Orfilius peregre profectus est in regionem longinquam et ibi dissipavit substantiam suam vivendo luxuriose. Et postquam omnia consumasset facta est fames valida in regione illa et ipse cepit egere et avid et adesit uni civium regionis ilius et misit ilum in villam suam ut paseret porcos et cupiebat saturari de siliquis quas porci manducabant et nemo illi dabat in se autem reversus dixit quanti mercenarii patris mei abundan panibus ego autem ic fame pereo surgam et ibo ad patrem meum et dicam illi pater pecavi in celum et coram te et iam non sum dignus vocari filius tuus. Fac me sicut unum de mercenariis tuis, et surgens venit ad patrem sum. Cum autem aduc longe eset, vidit ilum pater ipsius et misericordia motus est, et accurrens cecidit supra collum eius, et osculatus est ilum. Dixitque, ei filius, pater, pecavi in celum et coram te, iam non sum dignus vocari filius tuus. Dixit autem pater at servos suos, cito, proferte stolam primam et induite ilum, et date anulum in manum eius et calciamente in pedes, et aducite vitulum saginatum, occidite et manducemus, et epulemur, cuia ic filius meus mortus erat et revixit, perierat et inventus est et ceperunt epulari erat autem filius eius senior in agro et conveniret et a propinquare domui audivit symphoniam et chorus et vocavit unum de servis et interrogavit quae ec essent isque dixit illi frater tuus venit et occidit pater tuus vitulum saginatum quia salvum illum recepit. Indignatus est autem et nolevat introire. Pater ergo Ilius egressus cepit rogare illum. Ad ili respondens dixit patri suo, Ecce tot annis servio tibi, et nunquam mandatum tuum preterii, et nunquam dedisti mici edum, utcum cum amicis meis epularer. Sed posquam filius tuus ic, qui devoravit substantiam tuam cum meretricibus venit, occidisti illi vitulum saginatum. At ipse dixit illi, Fili, tu semper mecum es, et omnia mea tua sunt. Epulari autem et oportebat, cui a frater tuus ic mortus erat, et revixit, perierat, et inventus est. Verbum Domini En aquel tiempo solían acercarse a Jesús todos los publicanos y los pecadores a escucharle. Y los fariseos y los escribas murmuraban entre ellos, Ese acoge a los pecadores y come con ellos. Jesús les dijo esta parábola. Un hombre tenía dos hijos. El menor de ellos dijo a su padre, Padre, dame la parte que me toca de la fortuna. El padre les repartió los bienes. No muchos días después, el hijo menor, juntando todo lo suyo, emigró a un país lejano y allí derrochó su fortuna viviendo perdidamente. Cuando lo había gastado todo, vino por aquella tierra un hambre terrible y empezó él a pasar necesidad. Fue entonces, y tanto le insistió a un habitante de aquel país, que lo mandó a sus campos a guardar cerdos. Le entraban ganas de saciarse de las algarrobas que comían los cerdos y nadie le daba de comer. Recapacitando entonces se dijo, ¿cuántos jornaleros de mi padre tienen abundancia de pan mientras yo aquí me muero de hambre? Me pondré en camino a donde está mi padre y le diré, Padre, he pecado contra el cielo y contra ti, ya no merezco llamarme hijo tuyo, trátame como a uno de tus jornaleros. Se puso en camino a donde estaba su padre. Cuando todavía estaba lejos, su padre lo vio y se conmovió, y echando a correr se le echó al cuello y se puso a besarlo. Su hijo le dijo, Padre, he pecado contra el cielo y contra ti, ya no merezco llamarme hijo tuyo. Pero el padre dijo a sus criados, Sacad enseguida el mejor traje y vestidlo. Ponedle un anillo en la mano y sandalias en los pies. Traed el ternero cebado y matadlo. Celebremos un banquete, porque este hijo mío estaba muerto y ha revivido. Estaba perdido y lo hemos encontrado. Y empezaron el banquete. Su hijo mayor estaba en el campo. Cuando al volver se acercaba a la casa, oyó la música y el baile y llamando a uno de los mozos, le preguntó qué pasaba. Este le contestó, ha vuelto tu hermano y tu padre ha matado el ternero cebado porque lo ha recobrado con salud. Él se indignó y se negaba a entrar, pero su padre salió e intentaba persuadirlo. Y él replicó a su padre, mira, en tantos años como te sirvo, sin desobedecer nunca una orden tuya, a mí nunca me has dado un cabrito para tener un banquete con mis amigos. Y cuando ha venido ese hijo tuyo que se ha comido tus bienes con malas mujeres, le matas el ternero cebado. El padre le dijo, Hijo, tú siempre estás conmigo y todo lo mío es tuyo. Deberías alegrarte, porque este hermano tuyo estaba muerto y ha revivido. Estaba perdido y lo hemos encontrado. Palabra del Señor. Esan de auto en gitzon te espantes hoi telonai, kai hoi hamartoloi akuei nautu. Kai diegon gitzon hoi te farisaioi, kai hoi grama teis legontes, hoti jutos hamartolus pros degetai, kai sinestiei autois. Eipende pros autusten parabolenta uten legon. Eipende άνθρωπος της έχεν δύο χουλιούς, καί έιπεν ο νεότερος αυτόν το πατρί, πάτερ, δώσ' μόι το επιβάλλον μέρος της ουσίας, οδέ δε διέλεν αυτό βίον». των καί με τού πολλάς χεμέρας, συναγαγόν πάντα ο νεότερος χουλιός, απεδέμεσεν εις χώραν μακράν, καί εκεί, διεσκόρπισεν τέν ουσίαν αυτού τσόν ασώτος. Δαπανέσαν τος δε αυτού πάντα, εγένετο λιμός εις χειρά κατά την χώραν εκείνεν, καί αυτός έρξατο εις τερέισθαί. Καί πορεουθέης εκολέθε γενή των πολιτών της χώρας εκείνες, καί επέμψεν, επέμψεν αυτόν εις τους αγρούς αυτού, bosquein hoirus. Cai epithimei gemisei ten coelian autu ecton keration hon estion hoi hoiroi cai udeis edisu auto. Eis heauton de erthon efe. Posoi miscioi tu patros mu periseuontai arton ego de limo ὁ απόλυμαί, ἀναστάς πορεῖς οὐσομᾷ πρὸς τὸν Πατέρα μου καὶ ἐρὸ αὐτὸ Πάτερ χέμαρτον εἰς τὸν οὐρανόν καὶ ἐνόπιον σου, ὁ καὶ ἄξιος κλεθεναί ὁ σου, ποιέσον με χως γένα τὸν μυστίον σου. Καὶ ἀναστάς ἔλθεν πρὸς τὸν Πατέρα γιὰ έτι δε αυτού μακράν απέχοντος, έιδεν αυτον χω πατέρα αυτού καί εσπλανγκνίξθε καί δραμόν επέπεσεν επί τόν τράχελον αυτού καί κατεθύλεσεν αυτον. Έιπεν δε χω χουλιός αυτο, πάτερ, έμαρτον εις τόν ουρανόν καί ενοπιόν σου, ουκ έτι ει μη άξιος κλαιθέναι χουλιό σου ει πεντέχο πατέρ προς τους δούλους αυτού. Τα χύ εξενέγκατε το στολέν πρώτον, καί ενδύσατε αυτον. Καί δότε δακτύλιον εις την χέρ αυτού, καί χυποδέματα εις τους πόδας. Καί φέρετε τον μόσχον των συτεουτών δύσατε, καί φαγόντες ευφρανθόμεν ότι ούτως ο Υιός μου νεκρός εν καί ανέτσεσεν, εν απολολός καί χεουρέθε, καί έρεξαν το εουφράινεσθαί. Εν δε ο αυτού χοπρεσβυτερος πρεσβύτερος εν αγρό, καί χως ερχόμενος εν γεσεν τεοικία, έκουσεν συμφωνίας καί χωρών, καί προσκαλεσάμενος γένα των πάειδων, επινθάνε το τι αν έιν ταύτα. Ο δε είπεν αυτό ότι ο αδελφός σου χεκέι καί έδισεν ο πατέρ σου των μόσχων των σιτεουτών ότι χυγιάινον τα αυτον απέλαβεν. Οργίστε δε καί ουκέθελεν εισελθέιν. Ο δε πατέρα ουτού εξελθών παρέ κάλεοι αουδών. Ο δε αποκριθέη έιπεν το πατρίο αυτού. Ιδού, το σάουτα έτε δουλεύω σόι, καϊ ουδέποτε εν το σου παρέλθον, καϊ εμόι ουδέποτε έδωκα έριφων, ή μετά των φίλων μου ευφρανθώ. Ο τε δε ο σου, ούτως ο καταφαγόν σου τον βίον με τα πορνόν έλθεν. Έθισα σ' αυτόν τον σιτευτόν μόσχον. Χωδέ είπεν αυτό, τέκνον, σύ πάντοτε με ει, καί πάντα τα εμά σά εστίν. Εού φρανθένα η δε καί χαρένα η έδει, ότι χω αδελφό σου χούτο νεκρός εν καί έτσεσεν, Kai Apollonōs, kai eurethe. Hológos tou Kyriou. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Dominum. Deo gratias.